Halo guys, welcome to my channel JB TV. Oke teman-teman, kembali lagi di channel JB TV. Jadi hari ini kita bakalan nge-review lagi salah satu produk obat untuk meringankan seperti batuk, pilek ya, untuk anak-anak teman-teman. Nah sebelum kita review produk ini, alangkah sebaiknya teman-teman bantu subscribe di bawah, di like, komen, dan di share. Oke, langsung saja kita review Anaconidin. Jadi teman-teman kalau mau beli ini silahkan beli di apotek terdekat teman-teman ya, di apotek terdekat. Oke, jadi ini isinya 30 mili, ada yang lebih dari 30, yang 60 mili ada juga ya teman-teman. Kita lihat di sini dia obat bebas terbatas ya. Jadi teman-teman beli dengan terbatas. Nah ini kita lihat kemasannya, ini merah ya, bagus ya. Seperti ada batuk ya, dia batuk ya. Terus di sini dia senang gitu. Ini rasa cherry, sudah terverifikasi halal juga. Dia sirup obat batuk dan pilek untuk anak. Nah, jadi dia untuk anak. Nah, ini untuk aturan pemakaiannya 2 sampai 5 tahun. 2 sampai 5 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar atau 5 mili. Untuk 6 sampai 12 tahun 3 kali sehari 2 sendok takar atau 10 mili. Indikasi untuk meringankan batuk dan pilek. Dari sini kita lihat kandungan obat ini tidak memiliki paracetamol. Jadi dia tidak untuk menurunkan demam. Dia hanya untuk batuk dan pilek teman-teman ya. Hanya batuk dan pilek. Terus ini tanpa alkohol nih, tanpa alkohol. Jadi dia aman banget. Untuk cara penyimpanannya, simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius teman-teman ya. Terus di sini dapat menyebabkan kantuk. Jadi kalau anak-anak minum ini usahakan istirahat ya, istirahat dulu, tidur dulu ya biar seger sebagainya. Nah, kalau teman-teman mau beli ini selalu cek tanggal kadaluarsanya yang ada di sini nih. Jadi cek atau tanyakan ke petugas farmasinya yang ada di apotek. Tanyain gitu ya, tanggal kadaluarsanya itu kapan gitu ya. Oke, kita langsung lihat aja teman-teman isi dalamnya seperti apa. Ini rasa cherry ya teman-teman, manis ya. Tuh kayak gini nih, merah dia nih. Terus ada sendok juga. Oke, mungkin itu aja teman-teman review dari Anaconidin ini. Jangan lupa dibantu subscribe, like, comment, dan share. Nantikan video saya selanjutnya. Nah, bagi teman-teman yang ingin dipromosikan produknya atau ingin di share di YouTube ini, silakan aja di chat WA saya di 081282353233. Jadi kalau teman-teman pengen endorse barangnya, silakan chat WA saya tadi. Bye bye.